Ring Barreta, Oras-Oras. Seng Barreta, kumpiyansa si National Task Force Against COVID-19 Chair, si Defense Secretary Delfin Lorenzana, na magiging sarong magayon na taon para sa namamanuang Pilipino ang taon 2021. Inalminsayagan Secretary kasabay kang pagsabat ka mga Pilipino sa paglaw kang bagong taon. Sigung kay Lorenzana, dakulan dapat na ipagpasalamat sa nakaging taon 2020, apisar ka mga agyat at simpasakit, ngayon ang ka mga Pilipino. Sunod kini, pinasalamatan kan Secretary ang gabos ng mga soldado sali sa Army, Air Force, Navy as in Marines na laing sawang nagbantay para siguruhon ang interes ka nasyon. Nasaan si Barreta from Newspace, ina po si Martila, ilike ang sa mayang DCGV News online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Milo Everyday Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Plemex Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Sarap, nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sa inyong nadango, ang pinaka-Ring Barreta, Oras-Oras sa DZGB. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtatao ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar, asin magapot ang aning maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez, asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Sa isang kulungan bakal ay may taong malungkot umiiyak. All rise. Ang tanong niya sa sarili, Court is now in session. isla ng liwanag. Sergeant at Arms, maintain peace and order. Iniisip at nakakuyong yaring mga pala.
counsels for both the prosecution and defense Bakit daw siya acknowledge your presence nang di niya ginawa? sa pangarampo kan PBN Broadcasting Network Incorporated, Mga ikapiling niya kanyang radio station DCGB AM, inipon special na programa Legally Yours GB. ibig sa isang munting tahanan. Ngunyan pong Sabado, Marta Sabado Petsa 2 kan Enero taon 2021, Ay pinutol ng isang paratang sa kanya. Siya daw ang may sala sa isang krimen na di naman niya ginawa. sagkod kitang alas 12, Wala na bang pero ng isang nilalang na excuse muna ang sa tuyang panyero ng bayan, ang sa muyang resident attorney, ang magdurusa ng Attorney Giselle Basanta. di ba't ang batas natin pantay-pantay, walang Indisposed da si Attorney Giselle, nag-text nako, Attorney Giselle Tabe, copy po. Bakit marami Kaya mag-uro-istorya mo na kita kan mga pangyari sa satuyang palibot. Nagmensahe po ang satuyang resident attorney, indisposed ngaya tabi nguna ako papaping. ng isang Nako po, Attorney Tabe. tulad niya? Sige po, copy, no problem. Ilan pang tulad niya ang Si Manny Tutanyez ang yaon dyan sa technical control. Si News Manager Mardela sa Newsroom Production Research. mahirap Kasabay si Mark Sian Madrid sa IT. Ako po muna sa inyong kasarabay-sabay, si Pio Fernandez. Istorya na mo nakitakan mga pangyari sa palibot. nan Pwede ka mo tabi magpaabot man nin informasyon, partisipasyon sa programa ang sakuyang number sa Globe 0926 0156 020. Yan, 0926 0156 020. Sa Smart 0961 759 0888. That's 0961 759-0888. Yan. pinna niya Partisipar lamang kamo tabi. Ngunya na primerong Sabado kan taon 2020. isang upo ang bakal na kay dami ng buhay na inutang. O ang batas ng tao kung minsan ay di mo maintindihan. Ilan pang tulad niya ang 358 días na sana. Christmas na naman. Pabenas kita no, 358 days na lang, more or less. Christmas na naman. Advance Merry Christmas po. Sa Indo Gabos. Sa Gabos man tabing naka-tune in sa Laog kan Bicol AM tabi no, AM sa samuyang broadcast AM. tulad niya. Marhay na aldaw. Maging suna sa luwas man kan Rehiyon 5 na pigabot kan samuyang puwersa. Lang kasalanan. Siring man po, marhay na aga. Sa Gabos man, nayaon dyan sa internet, sa samuyang official Facebook page, ang DCGB News Online. Good morning from the Philippines. Marami ang nagdurusang mga walang kasalanan. Mga ilang araw na lamang haharapin na niya ang bitayan.
Paano niya isisigaw na siya'y sadyang walang kasalanan? Tanging ang Diyos lamang ang siyang saksi at siyang nakakaalam. Diyos na rin ang siyang bahalang maningil kung sinong may kasalanan. Dumating na ang araw, haharapin na niya kanyang kamatayan. Sa isang upo ang bakal na kay dami ng buhay na inutang. O ang batas ng tao kung minsan ay di mo maintindihan. Ilan pang tulad niya ang magdurusa ng walang kasalanan. Yan, precisamente nakuta na ining programang Legally Yours GB pinagmukna po kan sa muyang manehamiento nganing maedukar kita sa manlain-lain na probisyones kanlay nganing huwag tayong magdusa nang wala namang kasalanan. Ano man eh? Yan. Pero kuan mo nakita ko niyan. Medyo pas mo na sa mga legal na huroron. Ta indisposed po ang sa tuyang resident attorney. Napauno daw adi, indisposed da tabi man na sa pagmundo. Paano ba? Paano baya tabi if magkakaigo kita ning inner reflection. Ta gabos man baga kita mani gustong umasenso ang nasyon Pilipinas adi. Pero if we will have an inner reflection, ano tabi daw an sa indong naiisip na pwede man na ikakontribo tanganing makaarog na kita maski halimbawa sa naman sa Singapore o Thailand, Japan, kataraning tag mga nasyones Asiano. Ano sa nahihiling nindo? Primero, individualmente and as a community. What is so toxic enough sa satuyang mga Pilipino natata dai kita nakakabongkaras pag-asenso dakol nang nagkarapot na presidente si Marcos nagpuon ko taan naman ni kaso kilusang bagong lipunan magayunon subong karas. Later part, nasalmugan ka sa mga yodemons. Di ba man eh? Pero kung namantinir so vision, kay itong kilosang bagong lipunan man eh, kung naidoro-diretso ito, guaranteed ang sa tuyang pag-asenso. Tagdakol kitang nababasang narratives, na kung itong so guiding principles and philosophies na nakapalaman sa bagong lipunan, dai na dilute, dai na salmog, malakan pinag-i-implementar baga ito man militarily. So Pilipinas ka ito, igwa na ni pinag-develop na rockets. Sa depensa man sa militar iyan. Sa ekonomiya, we are ranked as second kayto sa economy. Panduwa gayud sa Japan. Mala pinagkonsiderar kitang sleeping lion. Ngunyan so lion, sige sa nang sleep. Adi, diba nasalmugan ito. Sinalidahan kan mga Aquino
na labi-labid aka bini magayon bakong korupto dainin human rights violations, malinigan governance, popular, people power. What happened? Ano lamang so nangyari ka ito panahon ni Cory? Suminanod na nagsalida Manny Ramos, di ba? Tama ba? Ramos. Suminunod Estrada. Tama ba? Pinatalsik ta dahil nagugustuhan. Pagkatapos kan mga Estrada, Arroyo. Dahil naman nagustuhan. Ekonomista. Dahil nagustuhan. And so Pilipinas, nagbungkaras lamang siring ngay halimbawa sa Hong Kong, kinaputanan ng artista, ta popular, mas maray pa ngay artista, ta biyo-biyo pa. Ay nangayakan mga, ito si Ramos, si Tabako, militar, maray ngaya ini, ta may pang disiplina. Manggiraray namuyahan. Sinalmugan manggiraray nin grabing akusasyones, korupsyon. O pagkatapos, suminunod Arroyo, ekonomista, dahil manggiraray namuyahan. Pagkatapos naman ka mga Arroyo, Aquino na naman. Tanauyam na naman sa mga tao man, puro na korupsyon so Arroyo. Malakan so pagsalida poder bagamani duman sa inito sa plaza, sa Luneta ito. Mahali na sana sinanagulingpig, bupig araw pa kan, ano naman kita ka na di man Masalida si Noynoy. Gulpi naman sa kaorugmahan kan mga tao ta. Yehey, liberal, mga matino, kabini-binian. What happened naman sa Pilipinas? Sinugo si Trillanes, makipag-backdoor channel talks sa China. Pagkatapos ka ito, so Scarborough Shoal, oto na baga. Di ba man dahil nindo na re-reparo, piga para bubusol ta sa nangunya ng pagbasol sa presenteng sitwasyon. Romdo mo nindo, si Trillanes kay ito senador. Sinugo baga ni Noynoy Aquino nakipaghuron sa China, and it was never divulged sa public kung ano sa pinaghururunan. Pinag-imbestigaran nga na ito sa Senado, mismong si Tata Ponce Enrile, nasarong taktisyan, abogado de Campanilla, nata pigrespeto ni Trillanes, dai ta naaraman kung ano sururon, tapig tatarambagan ni Senador Enrile, ibuyag-yag mo sa publiko, the people has the right to know. Dai bagamani, anong nangyari? Pigpaparabara, pigpipilosopo, paltarason ni Senador Trillanes, sagkol sa mag-walk out. Dai tabagan naaraman kung ano sururon man Nag-book out si Trillanes. Tultul ka baga kaan. The Senate President mismo ang nagko-questioner sa iya. Nag-book out si Trillanes. Pagkatapos naman kan mga Aquino, here comes ining Duterte. Nauyaman ta na naman. Di ba? Nauyaman ta, nagmumuda, bastos, ansayang hiro-hiro, bakong presidential money. Ibang hiro baga niya kang presidente. Bako araw kaso nakamuklatan tang mga dinumero, iyaon sa kung ano ang dapat na maging hiro kang presidente, iniiba. Human rights violators, ta ginaradanda sa mga adik, sa mga puser. Kaya nga po ngunyan tabi, pagkatapos kang time check na, tiba di gwa maning mag-text o mag-participar. Ano na sana ang gusto tang presidente sa Pilipinas? Tanganing makaasenso na kita, so makakuha kita rin common, sabi na nga ni, denominator na pag tuminukaw dyan, makapareho na kita sa Singapore, na pag nakatukaw naman lingaw na sugabos na politika, suportado na ang administrasyon. Araw ka na Singapore. Aber daw tabi, kung igwa man kamuning naiisip pa, kung igwang nagdadangog dyan, buda gusto magpartisipar, di ba? Makaaraw kita sa Singapore, pag nagtukaw na ang presidente, lingaw na sa political division, gabos na, suportado kan gobyerno. And the effect is, asensado ang nasyon. Alas 11:38 nin pagkaudto.
An oras hatod sa Indokang. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Ang Joy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y paklo. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa muhog. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Ang Joy 1050 pack, sagot kinsena swak. Ang Joy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Kayo po ba ay may problema sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, pugita, panglalabo ng mata, pagluluha, pangangati at pagkabulag? Good news mga kaibigan! May solusyon tayo dyan. Magpunta na sa pinakamalapit na Nin Swollen Center para sa libreng eye spa, healthron therapy, health analysis at mga vitamins na pwedeng makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system at panglaban sa lahat ng sakit. Ako po, Sir Lindan Nasaya, taga-Kamalig Albay. Napunta po ako rito dahil madilim ng aking mata. Bakit po? Dahil na-laser po. 6 na buwan na po ako nagpapais. Ang masasabi ko na lang, dati ho ang mga kulay na mga damit, di ko na nakikita. Ngayon kasi madilim na. Ngayon na nakikita ko na. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan live tuwing Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds. 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo. Makukuha mo ulit. 3, 2,
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Kahapon lamang Ay, may nagpartisipar man, nag-share kan sa idang ideya tabi sa satuyang pinagdidiskutir na storya sa bidigdi ni 7626. Good AM, Sir Pio. Maski si Isay ang magtukaw na presidente, ang ibang mga tao puro pagbatikos. Lalo na so pararali ay sus, permiyan kontra. O, sabi kan sa tuyang sarong listener, salamat tabi sa pagpartisipar, 7626. namumuhay ng tahim. Sabi naman kan saro, good morning po, 4456 ini ha, 4456. Good morning po, siguro Pio ang dapat magbago ang mga tao, halion ang crab mentality, takon iyo yan ang paiiralon, dai maasenso ang Pilipinas. Sa isang krimen na di naman niya Sabi naman ni 0645, iyo na ini ang kawat kan politika digdi sa Pilipinas. Paulit-ulit na sana kung ano-ano na sana ang gigiribo kan mga kalaban kang nasa poder, kaya crab mentality, kaya dai kita minaasenso. walang Aram nindo, ining sa indong mga partisipasyon, magayunon tabi and tamaan sa indong obserbasyon. Ining sabi kan sarong listener texter niya to, 0645, uutruhon ta, iyo na inankawat kan politika digdi sa Pilipinas. Paulit-ulit na sana. Kung ano-ano na sana ang gigiribo kan mga kalaban kang nasa poder. Crab mentality, kaya day kita minaasenso. Tamang-tama ini duman sa satuya bagang advokasya sa tingog kan banwaan mani. In fact, an satuyang mga paraan tabay, bako popular an tingog kan banwaan. Ta nag-deviate kita duman sa popular na pinagsasabing opinion. Okay? Tapi nagda-dissect ang nangyayari. Sandali, oni pa. 6315. Sabi naman ni 6315, maray na agatabi sa imo no. Ansa kung nahihiling na solusyon uya sa Pilipinas, ibalik ta ang death penalty tapos ang pulbaran kaan yung mga presidente. The people of the Philippines baga ang mga nagsasapar, Mr. Yano. Ano man po an sa imong gustong sabihon kay ni? Ta naunambitan ang presidente. Tabi, kung sisay na presidente. Sige po. Ampi ko para ehemplo tangani idigdi so Singapore. Otrohong ko na naman sa istorya ko in relasyon duman sa indong mga reaksyones. Sabi ka so kaklase ko, nayao na duman nag-istar sa Singapore. Sawa na ngaya ako dyan sa to.
Although makulog sa buot taan dugo ko ngaya, dyan, an sa kuyang buot, yaon dyan kundi. Huminali ngaya kaming familia, tagul pinaan sa kuya ngayang pagka disuspirar. Dumana sila nag-migrate sa Singapore, tanganing su familia niya, maasigurar na ang gobyerno igwanin nagkakanigo talagang naitataong serbisyo. Buda so sa iyang pagpartisipar sa gobyerno, igwanin resultang maray. Ano nga gusto kong, ano nga sabi ko, ano ang gusto mong sabihon? Otrong ko naman sa istorya. Na-confine nga digdi si Mrs. Ta nagatrabaho sinda both sa sarong pribadong kumpanyang dakula man. Na-confine nga sa ospital. O di ano niya, kon duman, ang istorya. Ini nga classmate, pade. Na-confine siya sa pampublikong hospital. O di ano niya ang punto de vista mo. Dakul baga niya ko man baga mga pampublikong hospital. May pampribado, natural na niya ko yan. O ni nga hapoton ta ka, anoan sa imong ideya kan pampublikong hospital? Di siyempre itinao ko ta, nag-ura-istorya kami duman kaito sa Singapore. Mantang tutumar-tumar ning 2 botelyas duman sa Hard Rock Cafe. Di, sabi ko, ang ideya ko kang pampublikong hospital, ipigladawan ko sa mga hospital tadig di sa Pilipinas. Kulang ang bulong, suro pay sa hospital bed capacity, namamarong, kulang ang pasilidades, ekipahes. Bako man sa tatsaro ko na no, but we're just talking realities in here, sabi ko. Sabi kan sa kuya kaklase, iyan nga sa hospital pampubliko sa Pilipinas. Digdi nga si agom ka na confine, hospital pampubliko. Pero nga an pasilidad, ekipahe, serbisyo, pareho nga kan St. Luke's Buda Makati Medical Center. Manyako man na ata na iyan ngayon. Iyan ang pampublikong hospital digdi. Di niya ko nagbayad ka mo. Daing binayadan. Makusog ang healthcare system digdi sa Singapore. Sampol pa sa nangayaan, classmate. Niya ko anon sikreto. Inadalan mi ngaya, sabi kan mag-agom. Kung ano ang kultura digdi sa Singapore, kultura espiritual, kultura politikal kasabay. Digdi nga sa mo, tanagi na sindang sagko na naging Singaporean citizen naman, nagpa-convert na. Digdi nga sa mo, igwa maning eleksyon. Matindi nga yung iriwal pag-eleksyon. Manlain-lain na ideya, may oposisyon, may administrasyon. Pag abot nga kan burutuhan, silensyo na yan. Pag luwas nga kan eleksyon, kan resulta, respetado. Ta igwanin dignidad ang eleksyon duman, igwaning pinag-apod na kredibilidad. Pag sisay nga nakatukaw dyan, daina nga yaning minabotong kaan pa ibaba. Daina tatapos na. Tapos na nga sa iriwal. Pag hulog nga kan balota, duman sa ballot box, tapos ng iriwal politika, si isay may nakatukaw dyan, si suportaran. Kaya day ka ngayong mahiling digding balita na inakusaran ng korupsyon so presidente, pinagkukulkog so mga harani sa sirkulo kang presidente, tanganing ma-pull down man so presidente. Day nga digding mga bareta sa telebisyon na so mga tao diskontentado na sa ano man na klaseng aspeto ng serbisyo kan gobyerno ta, gabos nga minasuporta na sana sa gobyerno. Kaya ang resulta nga uni makusog ang healthcare system, saro sa nangayaan sa aspeto. Duman man iso mga palaboy, iguning housing, ang housing garo condominium unit. Yan na mga palaboy, yan na mga housing unit, garo mga condominium. Inya ko ini.
Diyan ngaya sa to, pakasumpa pa sa nangay kang presidente, so kontrapartido, dahil na nagtutunong, mahanap na naman ng kanudian ngaya sa sisay man na nagtutukaw na presidente. Kaya baga pag nagaprograma kita sa Tingog Kanbanuan alas 9, ninaga, ang punto ta naman is, iyo na ito ang mawarang cycle, sabi kan texter niya to, na paulit-ulit na sana. Ang gusto tang mabreak na itong cycle na ito na, dahil na sana baga kita nin nahihiling na tama, dahil na kitang nakukua na minatukaw na presidente, tagabos na sana, bibotong paibaba. Pag nagtrayumpo sa nagburotong paibaba, so sa indaman ng presidenteng makatukaw naman, so sa ibong na partido naman, iyo man ang gigibuho na naman. Di pareho sa cycle. Oh, hiling nga. Ang resulta, iyon na po tabi ini. So, sabi nga ni Bagak, may nababasa kita kanyan, kan mga nakagi, this country nga is going to the dogs. Nako, kaya man sana tabi. Kaya ano na sana po, what can you do individually and as a community as a whole? Tanganing makahali na kita sa arog kaining kuwan baga. Cycle ano, tamang-tama taon mo niyan. Mga ilan. Oh, sabi digdi, good day Sir Pio, ara mo Sir Pio, ugali na nin Pinoy, an kung sisay nakatukaw na presidente, permi mga kontrata, gusto ninda, sinda naman ang gusto magtukaw na presidente. Kaya ugali na nin Pinoy, salamat. Sabi ni Golden Boy da tabi, oh, 8861, salamat tabi. O yan po sa natabi, pag atid-atidon tayo ngunyan na New Year, tanganing tiba pa lamang makakuan man kita, makaabante na ano. Salamat po ka sa idong pagantabay sa pangarap po ni Attorney Giselle Basanta sa tuya pong resident attorney. Indisposed ngunyan si attorney ha, napano daw tabi. Si Manity, News Direct Edwin, News Manager Mar, sa IT si Mark San Madrid. Ako po si P. Fernandez, salamat, Happy New Year, Happy Weekend bantabe. Diyos ang magbantay. Sa isang upuang bakal na Sa indong nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop, dala ay lakas. Ating pakinggan si Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee. Kaping bay tama, itong Mix 10 Herbal Coffee, gawa po sa piling natural na sangkap, gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangustin powder. Mix 10, gawa ng alternatibo. Dok, alternatibo yan. 0916-311-5480. Babibili sa Dabicart, Shopee, Lazada, Dok Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide. Yan si Mr. Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee, ang ating kape. Ating kape, Mix 10 Herbal Coffee. Ang Doc Alternatibo, The Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Namipidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awi yung Madi?
Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishmento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes, alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gayon nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals, gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang kulang! Doc F Minerals.